Il apparaît et le silence se fait. Il franchit la Seine en 3 enjambées, s'arrête au bord en déséquilibre, comme si un abîme s'ouvrait sous ses pieds. Il va basculer? Non. Il se rejette en arrière, recule de 2 pas et se fige. Il scrute dans la pénombre ces étrangers qui se taisent. Sous son masque de cuir noir, on devine plus qu'on ne les voit 2 yeux en tête de clous auxquels rien n'échappe. 2 traits de vermillon soulignent ses lèvres. Les empiècements bariolés de ses hardes chatoient sous l'éclat des flambeaux. Et l'on rit avec lui. Paysans, bourgeois, jouvenceaux, jouvencelles, birbons et mémés, tous rient aux larmes. Et moi aussi. Moi, Gianni Lanzaccio, son compère de toujours, qui pourtant connaît tous ses tours. Comment ce diable d'homme a-t-il réussi à provoquer une telle émotion? Il est seul sur le carré de planche. Il n'a pas prononcé le moindre mot. La magie du spectacle, direz-vous? Peut-être. Mais aussi un solide métier qu'il s'est forgé sur les routes et les places d'innombrables cités. Tel est le talent de ce fou merveilleux, Angelo Naselli, dit Lecchino, dit Ganassa, qui un jour, à Venise, s'est inventé un nouveau nom de scène. Carillon d'une cloche lointaine, il l'écoute, marquer les heures, les jours, les nuits, puis il n'écoute plus. Il ne crie plus. Il est hanté par la perte de sa balle. C'est terrible, c'est honteux, c'est une trahison. Il a perdu son héritage, tout ça pour jouer les pierres à bras. Il lui avait pourtant bien recommandé son grand Niccolo. Un doigt sur les lèvres. Ouvre les yeux et les oreilles, Pelio, mais la bouche, tu la fermes. Hélas, mon papa, répond-il dans son délire, toi non plus, tu ne l'as pas fermé. Les souvenirs ont des figures de spectres. Sa jeune et courte vie danse sous ses paupières. Lecchino se meurt. Dents s'humecte les lèvres et révèle une impudence devenue chez lui une seconde nature. Si j'ai la face comme le cul, signor Clochette, prends garde que je te pète à la gueule. Lui répond un éclat de rire dans un concert de grelots. Puis un objet mou lui tombe sur le crâne. Accroche-toi à l'hameçon, vermisseau. Allez, vous autres, tirez-le de son jus. Voilà, compère, comment Lecchino est sorti du trou, par la grâce du bouffon Gonella.